Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ԥхынгәымза 27 ауха иҟаз амш цәгьа ашьҭахь ааха зауз аҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥигон. Аԥснытәи аруаа абыжьбатәи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа ирылахәхоит. Уи мҩаԥысуеит нанҳәа 22 инаркны цәыббра 4-нӡа. Габриель Пацуриа агенетикатә нерв-жьышәатә чымазара изашьақәыргылоуп. Ахәыҷы ихәышәтәразы иаҭахуп 160 миллион мааҭ. Мгәыӡырхәа ақыҭан иаартуп аԥсуа инхашьа-инҵышьа аазырԥшуа милаҭтә парк «Аԥсны». Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ԥхынгәымза 27 ауха иҟаз амш цәгьа ашьҭахь ааха зауз аҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥигон. Аӡиас Басла зҵалаз Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра драцәажәеит. Илеиз ақәыршҩы иахҟьаны Аҟәа аӡыҭгагатә станциақәа ҩба ааха роуит. Аҟәа ақалақь анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба излазгәеиҭаз ала, Кьалашәыртәи аӡыҭгагатә станциаҿы 120 метра иҟоу аӡхагалага ааха аҭан. Беслан Ешба адепартамент анапхгара рнапы ианиҵеит Кьалашәыртәи аӡыҭгагатә станциа аҟынтәи аӡы зауаз ауааԥсыра ӡыршәлар еиқәдыршәарц. Беслан Ешба ақалақь аԥшаҳәаҿгьы агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Араҟа амш цәгьа ашьҭахь амшын аҟәара агәамсам ықәнажьит. Казань иаатит жәларбжьаратәи аекономикатә саммит. Уи иалахәуп Аԥснытәи аделегациа, атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи. Сынтәа ари асаммит еизнагеит 5000-ҩык иреиҳаны 60 тәыла рҟынтәи ауааԥсыра. Жәларбжьаратәи аекономикатә саммит амҩаԥгара азгәаҭан 2020 шықәса рзы, аха апандемиа иахҟьаны уи ахыргеит. 12 шықәса раахыс асаммит еиднакылоит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи афинансқәа ринститутқәеи рнапхгаҩцәа, адепутатцәа, абизнесуаа, Урыстәылатәи иара убас аҳәаанырцәтәи акомпаниақәа рменеџьерцәа. Асаммит аҽалархәра акраҵанакуеит абизнес ахырхарҭа аганахьала аимадара ҿыцқәа рышьақәыргыларазы. Аус мҩаԥгатәы еиҿкаауп Урыстәыла аԥсылман дунеи захьӡу астратегиатә гәыԥ аусура ҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи хантәаҩыс дамоуп Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов. Асаммит хыркәшахоит ԥхынгәымза 30 рзы. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иҟанаҵаз ааԥхьарала, Аԥснытәи аруаа абыжьбатәи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа ирылахәхоит. Уи мҩаԥысуеит нанҳәа 22 инаркны цәыббра 4-нӡа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ирылацәажәеит уахь ицо аруаа рҿы иҟоу рхықәкы. Аминистр Владимир Ануеи актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьбеи рықәгыларақәа рҿы иаарласны амҩа иқәлоу аруаа акомандатә лҵшәақәеи арратә леишәеи раарԥшра шыхадатәу рҳәеит. Сынтәа жәларбжьаратәи аицлабра иалахәуп 41 тәыла рҟынтәи 270 команда. Аԥснынтәи аруаа ркомандақәа ҩынтәуп арҭ ахәмаррақәа рхы рыладырхәуеижьҭеи. Ари ашықәс азы дара аицлабрақәа фба рҿы рхы аадырԥшуеит. Иазгәаҭатәуп сынтәа Аԥснынтәи ицо аруаа рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳау ҵыԥх аасҭа. Сара хаҭала салахәхоит танковый биатлон ҳәа хьӡыс измоу аицлабра. Нанҳәа 2 рзыҳәан арантәи ҳцоит, цәыббра 6-нӡа ҳаазааит, нас мызкы хәыҷык инацны. Уа ҳахьнеиуа, нас аԥхьа кәылӡтәы техника ҳадаҳкылоит, ҳазнысран иҟоу амҩақәа, ԥынгылас иҳауоу амҩаҿы зегьы гәаҳҭоит, ҳрыхәаԥшуеит, иԥаҳшәоит амҩа ахаҭа зеиԥшроу, нас иаҳа ишеиӷьу ҳшанысша ҳҽазаҳҵоит, нас аамҭа анаалак аицлабрақәа ҳаҽрылаҳархәуеит. Аицлабра даараӡа ибзианы исыдыскылеит сара хаҭала уҳәозар, ар хәҭақәа рҿынгьы уи даара иԥышәа ӷәӷәа бзиоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Нас ҵыԥх ҳхы ахьалаҳархәуаз, иҳалшоз маҷала ицәгьамкәа ҳхы ааҳарԥшит ҳәа азыҳаԥхьаӡоит. Сынтәа гәыӷра ҳаман ҳцоит, нас ҳажәлар рзыргәырӷьаша алҵшәақәа ҳаман ҳашәзыхынҳәып ҳәа ус сгәы иаанагоит. Ҵыԥх ҳгәыԥ харҭәааӡамкәа ҳцеит, нас уи зыхҟьаз аԥынгылақәагьы иара акәамаҵамақәа амоуп, сынтәа ҳгәыԥ харҭәаан ҳцоит, аицлабра ахы инаркны аҵыхәанӡа ҳҽалаҳархәуеит. Агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Габриель Пацуриа агенетикатә нерв-жьышәатә чымазара изышьақәыргылоуп. Ахәыҷы ихәышәтәразы иаҭахуп 160 миллион мааҭ. Иахьазы 13 миллион мааҭ еизгоуп. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Бросай, Габ, бросай. Габриель хәыҷшықәсык ифымза ихыҵуеит, иқәлацәа зегь реиԥш длахҿыхуп, ахәмарра бзиа ибоит. Ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш аԥсҭазаара ҭиҵаауеит, аха ахәыҷы агенетикатә нерв-жьышәатә чымазара аҩбатәи агәыԥ изышьақәыргылоуп. Ари адиагноз Габриель аныҟәараҿ ихымԥадатәиу ажьышә ԥсыҽра изцәырнагеит. Ачымазара еиҳа-еиҳа иахьыҿио иахҟьаны, ахәыҷы ицәыцәгьоуп албаадара, аԥсыԥ алагаҩагара. Габриель Пацуриа иҭаацәеи иареи Урыстәыла инхоит, убри аҟнытә ахәыҷы иан Ҭелла ҳаҽлымаҳдеит. Не так давно мы узнали, что столкнулись со страшным диагнозом, что наш единственный сын Габриэль болен спинально-мышечной атрофией второго типа. Это редкое генетическое заболевание, которое носит прогрессирующий характер, поражает двигательные нейроны, а также доходит до мышц, отвечающих за дыхание и глотание. Как только мы узнали о данном заболевании, мы начали писать письма во все фонды, а также параллельно открыли сбор средств на данный препарат во всех соцсетях. Времени с каждым днём становится всё меньше и меньше, но мы очень верим и надеемся, что мы успеем и спасём нашего сына и вернём ему счастливое детство, и он сможет, как все детки, бегать и играть в футбол. Габик очень любит играть с мячом. Ну, а также мы хотим выразить огромную благодарность фонду «Ашана» из нашей родной Абхазии, которые откликнулись на нашу просьбу. Габриель хәыҷ иԥсҭазаара еиқәнархар алшоит гәыр заҵәык, уи изыҟаҵатәуп ҩышықәса ихыҵаанӡа. Иара убас икапан 13 кьыла иахымсроуп, уажәазы иара 11 кьыла дыҟоуп. Золгенсма захьӡу апрепарат ахә 160 миллион мааҭ артәоит. Ари адунеи аҿы зегь раасҭа зыхә ҳараку хәшәуп, убри заҵәык ауп ахәыҷы ихәо. Хымчыбжьа рыҩныҵҟа акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» еиднакылалоит аԥара шықәсыки фымзеи зхыҵуа Габриель иԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ари ачымазара ихьыз ахәыҷы даара иуадаҩуп, даара ихьанҭоуп. Иара 13 кьыла дҟалаанӡа ахәшә илаҵатәуп, избан акәзар, нас алҵшәа аиуӡом. Ачымазара даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар, ахәыҷы инапы-ишьапы изышьҭымхуа дҟанаҵоит, акризымфо, иара убас аҳауа изымго. Арҭ аԥарақәа аҭаацәа аизгара рымч ақәхом, убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит ацхыраара рырҭарц згәы былуа зегьы. Аԥсҭазаара есыҽны иаҳнарбоит аидгылара, аицхыраара ада ԥсыхәа шҳамам. Габриель иҭаацәареи иареи иахьа ҳацхыраара рҭахуп, убри аҟнытә сызбо, сзаҳауа зегьы рахь схы нарханы аҳәара ҟасҵар сҭахуп абри аҭаацәара ҳрыцхраарц досу излаҳалшо ала. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» раԥхьаӡа акәны еиднакылоит ари аҩыза ачымазара уадаҩ ахәшәтәра азыҳәан. Иара ачымазара ахәшәтәра ахә 160 миллион, иахьатәи амш азы еидкылоуп 13 миллион. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ «Ажәа Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Аԥара ахыԥхьаӡалара аҟаҵаразы ихарҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аофициалтә саит аҟны. Еизго аԥара зегьы афонд «География добра» ашҟа ииагахоит ахәыҷы изы ахәшә аахәаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан иаартуп раԥхьатәи аетнографиатә парк. Араҟа иубарц улшоит амузеи аҟны еизго аекспонатқәа рҭоурых, амилаҭ парк Аԥсны аартра аидеиа шцәырҵыз уҳәа ирацәоуп ишәыдаагало ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭаҿы. Аетнографиатә парк Аԥсны Мгәыӡырхәа ақыҭа мҩаду азааигәара иҟоуп. Ари аҭыԥ иаҩсуа дарбанзаалак харантә акәзаргьы илаԥш иҵамшәар залшом ашәаԥыџьаԥ ирыгәҭылаку аԥсуа гәараҭа асахьа. Акәасқьа, аԥацха, амҳара, иара убасгьы егьырҭ анхамҩаҿы аԥсуаа рхы иадырхәоз аргыларақәа, аԥсуа инхашьа-инҵышьа, иԥсҭазаашьа, ублала иубартә еиԥш алшара узаатуеит ара. Раԥхьа ашҭа ҭбаа ушынҭалазҵәҟьа иуныруеит ҳмилаҭтә цәаҩа аҟазшьақәа. Ҳара аҭыԥ абаразы раԥхьа ҳамҩахыҵит ишаԥу еиԥш аԥсуа кәасқьахь. Иара музеик аҳасабала ахархәара аиуит. Араҟа еизгоуп ашәышықәсқәа раԥхьа аԥсуаа рыбзазараҿы рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа. Амузеи аиҳабы Илона Кәыҵниаԥҳа лажәақәа рыла аекспонатқәа еизган ҳтәыла ауааԥсыра рҟны. Акәасқьа иахьынӡалшоз ала ирҭбааны иргылоуп. Знык ала ирацәаҩны ауаа ҩналартә еиԥш, ирбо, ираҳауа, макет ҳасабла акәымкәа, ииашаҵәҟьаны, напыла иахьысыр ауаа, итәар ауаа, нас акы иакьысыр ауаа, мап ҳәа ҳамҳәо, абас еиԥш, иахьынӡалшоз ала еизаҳгеит амаҭәарқәа. Амаҭәарқәа рызегь еиуеиԥшым Аԥсны араионқәа рҿынтәи, еилых еилаҵа ҟамҵаӡакәа. Раԥхьаӡа иаҳхәақәазгьы ыҟоуп, аха ламысла иуҳәароуп, иҳарҭаз шырацәоу. Ара иааины иҟаз збаз ауаа даараӡа ирацәаҩуп, зыԥсы еиҟәганы, згәалашәара еиҟәганы иааганы абра изыргылаз. Хымԥада, аекспонатқәа еиҭашьақәыргылоуп, иҟоуп шәкы уи инеиҳаны изхыҵуагьы. Арҭ аамҭа акыр иаркарахьоу амаҭәахәқәа ирымоуп досу рхатәы ҭоурых. Ашәышықәсқәа раԥхьа знапы ҟазаз аҭыԥҳацәа еиқәырҵон зегьы. Еиуеиԥшым ампахьшьқәа, ачабрақәа, ацәарҭаларшәқәа. Ҳаамҭазы урҭ рҩызцәа амаҭәақәа инханы измоу маҷуп. Еиҳа иџьашьахәу абар абра иаархәо амҳәыр. Абра иаархәо, абраҵәҟьа иарбоу аамҭа ари Аԥсны хазы игоу ареспубликаны Асовет Еидгыла ианалаз аамҭа ауп. Исыздырцәом сара, уаҳа иҟоума џьаракыр аҭаацәа абри аамҭа иаҵанакуа араритет ахьцәырырго. Абри изтәыз аԥҳәызба Чкотуаԥҳан, лмаҭа абра ҳара ҳҿы аус луеит, апроект далахәуп, акыраамҭа дҳазкылԥшуан, аха нас ҳагәра лгеит, гәыкала ҳшазыҟаҵәҟьаз анылба иаҳзаалгеит. Аҽныҵәҟьа иахәҭаз аҭыԥ азылхны абра иҟаҳҵеит, иара анапгьы ухнахуеит, ари амҳәыр закәу ануҳәалак иаҳагьы ахә шьҭыҵуеит. Абиԥарала еимырдоз ахшара данилак аҭаацәараҿы изларааӡоз агара еснагь аҵак ду аман. Амузеи аҟны иаҳбаз агара аҭоурых еилкааӡам, шаҟаҩы ааӡахьаз изтәыз, аха иахьа ауада ырԥшӡо ишахәҭоу еиԥш ирхианы игылоуп ара. Иара аҭоурых хәыҷ, сара издыруа аҭоурых шыҟоу ала, абас игылазар ахәҭоуп ҳәа ҳаӡбит. Баҭал Џьапуа иԥшааит амҩаҿы. Иара ахатә ԥсҭазаара иацнаҵар аҭахызшәа, аӡәы изыԥшызшәа, хҭыск иазыԥшызшәа, амҩаҿы игылан абас ахала. Аԥсуа иашҭа зыҟалом аԥсуа ԥацха ада, амилаҭтә парк андыргылоз хымԥада уи азԥхьагәарҭеит. Иара аҩныҵҟа ишахәҭоу еиԥш ахәышҭаараҿы амца еиқәуп, уаҟа икнаҳауп архнышьнақәа. Аҭыӡқәа рҟны икыдуп аихақәа, аҳәызбақәа, урҭ рахьтә иҟоуп акыр шықәсқәа зхыҵуагьы. Урҭ ҳаамҭазы апарк иарҭеит Аԥсны ажьицәа рхеилак. Араҟа ирацәоуп акыр шықәсқәа шьҭахьҟа ухьазырԥшуа, ургәылазхало амаҭәарқәа. Амилаҭтә парк ашҭаҿы улаԥш иҵашәоит ҳаамҭазы иуԥымло анкьа ҿыц аҭаацәара иалалаз ахьынхоз амҳара. Апарк ҭыԥла 10 гектарк рҟынӡа адгьыл аҵанакуеит. Иара аҩныҵҟа иҟоуп аԥсшьаразы аҭыԥқәа, иҟоуп акрыфарҭа, аԥсуа чыс мацара агьама убар ахьулшо, аҽықәтәашьа, ахыци ахәымпали ала ахысшьа иахьыддырҵо. Иара убасгьы амҿлыхи анышәаԥшьи ирылхны еиуеиԥшым амаҭәарқәа ҟарҵоит ара. Апарк аҩныҵҟа аус ауеит ажьирҭа. Ари аҩыза апарк Аԥсны аартра аидеиа изцәырҵит Мзауч Ԥлиа. Анаҩс иара адгылара ирҭеит аҭоурыхи археологиеи анаукеи знапы алаку ауаа. Иара иажәақәа рыла, ари аҩыза апроект аԥсуаа ҳкультура, ҳқьабз, егьырҭ амилаҭқәа ирдыруа аҟаҵаразы акыр ицхыраагӡоуп. Хықәкыс имоуп амилаҭтә парк Аԥсны адунеи зегьы еицырдыруа аҟаҵара. Мзауч иааигәара игылаз Баҭал Џьапуа, Ҭемур Ӡиӡариа, сара, иҵегьы аҷкәынцәа ари апарк аусура ҳалахәӡам. Ҳара ауаҩы игәы иҭаз анеилаҳкаа, игәра ҳгеит, ҳаԥсынра азыҳәан ихадараӡоу аус дшаҿыз анаҳба, ҳаивагылеит ауп, дасузагьы иҳалшо, нас ҳара дасу хырхарҭак имоуп изанааҭ ала, абраҟа иаҳбеит зегьы, ҳара ҳаԥсынра азыҳәан, ҳҿар рааӡара азыҳәан аԥхьаӡа ргылан, сара исҳәар сҭахуп, нас, занааҭла сахьырҵаҩу азыҳәан, аҿар рааӡара азыҳәан аҵакы ишдуӡӡоу. Избан акәзар, ҳарҭ иахьа шәҟәыла, быӷьшәыла ашкол хәыҷқәа идҳарҵо лабҿаба иахьа ҳаԥсҭазаараҟны уаҩы имбо иҟалахьеит, уи аглобалтә процессқәа адунеи аҿы имҩаԥысқәа роуп. Иҵегь аамҭа цацыԥхьаӡа абри зегьы аҭоурых аҿы иаанхоит, иаҳцәыӡуеит азыҳәа, иахьа абраҟа иҟоу ҿырԥштәык аҳасабала, практикак аҳасабала ашкол хәыҷқәа инадыркны, ҳҭоурыхи ҳбызшәеи зҵоу ҳастудентцәа рҟынӡа зегьы рзы ицхыраагӡа ӷәӷәаны иҟалоит ҳәа агәра ҳгон, убри азыҳәан нас хаҭала саргьы абраҟа сызивагылаз убри азоуп. Шәеишәҳәа, сеиҟасҵоит ҳәоуп абри ауаҩы дышцәажәоз. Иаҭаху шәҳәа, сеиҟасҵоит ҳәа. Имыргәагәӡакәа, инарҳәы-аарҳәуа, ажәакала, минуҭк ала иӡбеит. Раԥхьаӡа ҳанеиқәшәа, ҳанеицәажәа аамышьҭахь сара уаҵәы инаркны аусура салагоит ҳәа ус сеиҳәеит. Адырҩаҽны ашьыжь авидео сзааишьҭит, атракторқәа аусура иаҿын. Абас ауп ҳшалагаз. Аетнологиатә парк иамоуп иара ахатәы программа, иҟоуп иаарласны иӡбатәу азҵаарақәа. Урҭ зегьы етап-етапла алыршара ҳгәы иҭоуп, иҳәеит асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Иҟоуп хәҷык инаскьаны игылоу азҵаарақәа, хәҷык иаҳа иааигәаны иҳалшо ҳәа. Убри апрограмма еиҳа иҳалшо ҳәа иҟаз аԥсуа иаӷба ргылара. Ара иҟазҵо данаҳмоу, аха сеиҟасҵоит зҳәаз ауаҩы данҳау, Петрозаводск, Урыстәыла, Петр Первый ихаан идыргылаз аверфь деревянного судостроения ҳәа иаау, убырҭ иԥшааит, убраҵәҟьа иҿаҳҵеит убырҭ аӷбақәа. Ахсаалақәеи, апроекти, асхемеи, ачертиожи зегьы са соуп иҟазҵаз. Схы иҭысымҳәааӡеит, иҟаз аматериалқәа схы иархәаны исырзызҵааз рацәоуп. Ажәакала, абри ахсаала шьақәыргыланы ираҳҭан, даргьы иџьарымшьаӡеит, ари ҟалашьа змам ауп ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит, иароуп рҳәеит, иҟаҳҵоит рҳәеит. Ари аҩыза аӷба иаарласны Аԥсныҟа иаагахоит апроект амаҵ азызуа рыбзоурала. Иаарту апарк аҩныҵҟа убасгьы иргылоуп ԥшь-еихагылак змоу ҳаамҭа иақәшәо абааш. Иара макьана аргыларатә усурақәа аҵыхәтәанынӡа ихыркәшаӡам. Уи аныргылахалак аҭыӡқәа рҟны иҟалоит еиуеиԥшым ҳтәылазы ихадоу аҭоурыхтә хҭысқәа зныԥшуа асахьақәа. Уаҟа ицәыргахоит аҭыԥантәи аалыҵқәа. Аетнографиатә парк Аԥсны аиҳабы архитектор Рашь Занҭариа иажәақәа рыла, имҩаԥырго аргыларақәа зегьы рҟны рхы иадырхәоит Баҭал Џьапуа иархивтә ҭыхымҭақәа. Ажәакала, араҟа ирацәоуп ҳаԥхьаҟа ҳмилаҭтә культура аӡыргаразы, ижәытәӡатәиу ақьабзқәа рмырӡразы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Аҟаза Ҭемыр Ӡиӡариа иажәақәа рыла, ажьиҩцәеи абџьарҟаҵаҩцәеи рфестиваль амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Раԥхьатәи аетнографиатә парк Аԥсны апроект ахы ыҵнахит ҳҭоурыхи жәытәнатә аахыс аԥсуаа иҳамаз акультуреи рмырӡреи, уи аихаҳареи изызҳауа аҿар ирылааӡаны анаҩс ԥхьаҟа анагареи рзы. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынгәымза 39 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 18-23, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.